nawku lamang de sit shang wa saga. Shawng nnan e Chyum laika kadun langai mi hti na nngai. 92 lang na, shakawn kungdawn 1 hte 2. Wa marit, Yehowa hpe garu ga, anhte hpe hkye hkrang la ai lunghkrung kaw kabu gara jahtau ga, chyeju dum let shi a man de anhte shang ga, mahkawn mangwi ga hte shi hpe kabu gara jahtau ga. Hpa Madu Karai Kasang rai hte maren, dai Madu Yesu Hkristu gaw hkawhkam ni a hkawhkam, garai ni garai rai nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu hte sha anhte a shinggyim lunghkrung rai nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu hpe anhte mahkrum nsen sharawt let, anhte a Madu Karai hpang de nga hkawm hte mahkrum nsen sharawt let, shakawn kungdawn ai hkawm ga jawm sa mat ga law. Kabu gara ai mahkrum nsen sharawt let jawm sa mat ga law. Ni anhte asak hkrung ai mungga hpe e jawm hkam la na ten ladaw rai nga ai. Ramma ni hte ma ni, lani dani ni galu kaba kumhpan wa nga hpe mu na kabu chyeju dum ai hku re. Sharin ya sara sarama ni hpe ma chyeju dum nga ai. Dai ni anhte na la na laksan asak hkrung ai mungga lata sa sai hku re. Yehowa n di lu ai amu lama mi nga a ni? Is anything too hard for the Lord? Yehowa n di lu ai amu lama mi nga a ni? Yehowa Karai Kasang n di lu gaw lama mi mung n nga ai lam, ndai kaw e mu mada lu hku re. Ndai kaw e labau kaw yu dat yang, Abraham ngu ai Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai langai mi nga ai. Karai Kasang shi hpe e grai tsawm htap ai shayi sha num, Sara jaw da ai da, Sara ngu wa. Sara gade tsawm ai ngu gaw, shi mana maka hpraw tsawm dik ai re majaw, Egutu mung de du wa shaloi pyi gaw, Abraham gaw shi madu jan nau hte tsawm ai majaw, shi hpe sat kau na sa kashun la na tsang ai. Dai majaw shi gaw, ndai ni Karai Kasang hpe n chye ni rai ma ai majaw, nye madu jan tsawm ai majaw ngai asak mai hkra ai, dai majaw, nye madu jan ngu na n tsun ai sha rai nna, nye kajan re ngu pyi tsun lai wa. Karai Kasang a man kaw e, shinggyim masha a man kaw mung, Sara hpraw tsawm ai ngu hpe ndai kaw mu lu ai. Grai tsawm htap ai. Dinghku de sai, Karai Kasang mung shan hpe lata la sai. Shaloi e, Hkalde mung kaw e Ura mare kaw naw nga taw nga ma ai shaloi, Abraham hpe Karai Kasang shaga nna, Abraham e, nang htaw nga chyut hte lagat jahku lu ai ngu ai, Hkanan mungdan de sa wa su. Na a amyu hpe ngai kaba shangun na, na a amyu hpe gumring gumrat shangun na, amyu kaba shatai na, lamu de na shagan ni law htam ai hte maren shalaw na, pa de na zaibru law hte maren shalaw na, ngu nna num htet dat ai. Dai majaw, na a marang e mungkan nga yawng dang hta mahkra gaw gumring gumrat ai shaman chyeju lu na re, ngu nna num htet dat ai, ga ndat jaw da ai, ga sadi jaw da ai. Dai kaw na gaw la tik tik rai sai law, Abraham gaw galoi wa mi she n shang hkrat ma lu na i, ngu nna la tik tik rai nga ai. Dai majaw, Abraham kaw e Karai Kasang shaman chyeju jaw dat ai n shang hkrat ma pru wa na hpe la taw nga ai. La taw nga ai ngu gaw, shaning laning mi la n re, lahkawng ning la n re, masum ning la n re, shaning 10, shaning 20, 30, 40, 50 ning dai hku la rai yang, Abraham pyi gaw asak 100 ning du wa magang rai yang she, gade ram rai ra ta nga, shaning 100 hku rai nna la ai shaloi she, lani mi na nhtoi hta Karai Kasang a lamu kasa ni gaw, Abraham gaw wa myi hpun npu kaw e nau kahtet ai, dai ni na zawn she n rai, mana maka hte kahtet rai jang she, layit hte rai na i, kupyit ntsa kaw dung na, sa yit dung taw nga ai sha, htaw, ram maga hku na e, salat she grit rai na e, wa ngan marai masum sa wa ma ai da. Abraham Karai Kasang shi shingran kaw wenyi hku chye na, ndai gaw Karai Kasang masha rai na re ngu na chye na she, kalang ta sa wa na she, shanhte man kaw dingyawm na she, nye madu ni e, madu a e kai, ngai kaw e i, chyeju naw jaw da mi, hkum lai sa wa mi, ngu nna e, nanhte na lagaw naw kashin ya de ga, ngu nna tsun nna shaga dat ai. Shaga dat ai shaloi, Abraham dai hku shaga nna, loi dik htum ai hku nga jang gaw, naw she hkring ya mi, dai rai nna, nanhte loi mi ba mai mat hkra rai jang she, matut nna hkawm sa wa mu, ngu. Dai ni ndai lam hpe yu dat ai shaloi, Abraham a hospitality ngu tsun ai, jaw lu jaw sha mayu ai i, manam daw mayu ai myit gade kaba nga ngu ndai kaw mu lu ai. Dai hku rai nna she, pyi n chye masha ni hpe shaga tawn da nna she, jahkring tawn da, lagaw ni kashin ya, nta de gat wa rai nna she, kalang ta shi madu jan Sara hpe she, gara hku tsun a ta nga yang she, ke, muk lawan galaw, muk lawan kaba dat u i, ya nang kaw na, shanhte htarat de sha gaw, shat shadu baw n re gaw i, muk hpe e galaw nna, chapati zawn i, dai zawn she n rai i, dai ni muk lawan kaba u. Sara mung, e, n mai na re, n tsun ai. A, jau latsan, lawan dik ai hku rai na galaw na, muk galaw. Dai na she Abraham gaw shi na dumsu lawng de e gat sa wa nna she, nu nu nai nai re ai dumsu kasha ni kaw na grau hpum tsawm dik htum ai nu nu nai nai re ai dumsu kasha hpe la wa nna, shi a shangun ma ni hpe ndai lawan sat mu, sat na ndai hpe e shan shadu mu, ngu nna he shadu shangun ai da. Dai hku shadu tawn da na, Abraham gaw shi nan dai manam ni hpe e lagaw ni kashin rai nna e hkalum taw nga ai. Ya ndai hpe yu dat ai shaloi, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai Abraham hte Sara gaw Karai Kasang a ga gade madat ai ngu hpe ndai kaw mu lu ai. Dai hku rai nna, madat mara nna galaw rai nna, daw jaw ai shaloi gaw, yawng ni shadu hkyen ngut rai nna she, dai wa myi hpun npu kaw e atsawm sha hkyen lajang tawn da na, lu saga lu, sha saga lu ngu na jawm jaw sha re shaloi, nga chyu hte htaw bat ni dai ni lawm ai nga tsun ai, naw tsun nga, dai kata gaw, grai mu mu mai mai, mana maka, mu mai hku rai na jaw sha re shaloi she, Abraham gaw manam ni hte dai hku sha taw nga ai. Sha taw nga ai ten ladaw hta she sha hkru wa jang, chyeju dum wa na she, chyeju galaw mayu myit rawng wa hku rai nga. Chyeju galaw mayu myit wa rawng wa sai nga jang she, e, Abraham e, dai lamu kasa langai mi gaw tsun sai. Abraham, ya nang htaning ndai ten ladaw hta, na a madu jan Sara kaw na e shadang sha shangai na ra ai. Dai lusha, dai hku rai nna jahta taw nga ten hta, Sara gaw gade ram myit su a ta nga yang, sha ai hpawng kaw e n sha lawm ai, shindu kaw e chyinghka, shindu kaw shi makoi nga na she lagu madat taw nga rai jang she, Sara gaw, e, mi gara hku ram n mai byin sai, n mai byin sai i, ngai gaw shinggyim numsha hkring pyi gaw i, hkring mat sai she re, n mai mat sai, nga na lagu mani taw nga. Ha ha ha, nga nan gaw n tsun na rai timung, myit masin hku nna mani taw nga ai da, lagu mani taw nga. Dai hpe gaw, nsen n shapraw dat rai timung, lamu kasa ni gaw chye taw nga e. Lamu kasa Karai Kasang a masha ni gaw chye taw nga na re she, pru wa jang she, Sara e daw jau na matu she n pru wa shaloi she, Sara nang mani nit dai nga. Shaloi shi mung, ha ha ha, nga nan gaw n mani re majaw gaw, ngai n mani lawng, hpa majaw shi hkrit ai da. E, rai timung, shi dai hku tsun timung, nang mani nit dai da. Rai timung, hpa n ra ai, htaning ndai aten ladaw, ladaw du jang, nang kaw e shadang sha ma shangai na re, Isak ngu na shamying na, mani ai wa ngu re, Isak ngu ai mying na. Hpa majaw nga ai, kanu mani ai nga majaw, n mai byin na sai ngu, Abraham mung dingla mat sai, i, 100 ning pyi rai wa sai gaw, Sara mung 90 ning nga gaw, gumkai dingla mat sai. Shinggyim myit hku ra myit dat jang, shinggyim hkumhkrang hku na gaw, chyasi rai mat sai da. Chyasi ngu gaw, myit mada shara n nga mat sai. Rai timung, Karai Kasang gaw, nang, nan lahkawng htaning ndai ten ladaw hta ma shangai na yaw, ngu na tsun ai hte maren, shangai na nga. Aten ladaw gu ai hte kaja nan, dai Abraham hte Sara yan gaw, ma Isak ngu hpe shangai wa ai. Dai garai n shangai shi yang mi tsun ai ndai lamu kasa yan hpe e atsawm sha rai nna bai hkan sa dat ai. Ya ngai adum sha re, ya nuk, anhte nawku hpung kaw na hpung masha nkau mi gaw, grai i wut grai chye le, hospitality grai kaja. Lusha ni jaw sha ngu rai jang she, shanhte n rau n htau re, gat dut ra taw nga te rai timung, htawp i, ka gik du hkra hkan sa dat i, hpa ni galaw nga gaw, aw, ndai kaw na shinla rai nga, Abraham mung hkan sa dat ai. Sa dat re shaloi gaw, Sodom hte Gomora hpe wan nat na matu sa wa ai lamu kasa rai nga ai. Htawra de sa mat wa shaloi gaw, marai lahkawng nga, dai kaw Abraham kaw du gaw marai masum. Dai majaw ndai kaw yu dat shaloi, Karai Kasang shi nan lawm taw hpe mu lu nga hku nga. Dai majaw ndai hpe hkan sa shaloi, lachyum gaw ndai kaw e dik hkra ndai hku byin mat sai. Rai timung, dai ni anhte mu lu ai mungga gaw, Abraham hte Sara hpe Karai Kasang a lamu kasa gaw, htaning ndai aten ladaw hta, nang shawng de shara naw nga re. Htaning ndai aten ladaw hta nang, nan lahkawng n shang hkrat ma lu na re, kaga kaw nna shap la ai n re sha, Abraham hte Isak, Abraham a madu jan Sara a n shang hkrat kaw na nan ma lu na yaw, ngu na tsun da ai shaloi e, n mai byin na re, ngu na tsun yang, Karai Kasang a lamu kasa gaw, dai ni na ga baw tsun nga ai. Yehowa n di lu ai amu lama mi nga a ni? Dai re. Dai majaw Yehowa n di lu ai amu lama mi mung n nga ai ngu ai hpe, dai ni ndai kaw e anhte kamsham hpung masha yawng hte hpe, Abraham hte Sara yan hpe htawng madun ai hte maren anhte hpe mung htawng madun taw nga ai re ngu chye na la ra ai. Dai ni anhte sharin la lam, ndai kaw na yu dat yang, sharin la lam law law nga ai. Dai hta anhte jawm yu ga. Shinggyim masha gaw, tinang lu mayu ai myit mada tawn da ai lam yawng hte kaw nga ai. Marai langai mi mung, myit mada shara n nga gaw, n tawn ai gaw n nga hku re. Dai majaw myit mada shara tawn ai, lu su mayu ai. Dai rai na she, sut lu nga mai mayu ai, gumring gumrat mayu ai, chye chyang mayu ai, awng padang mayu ai, laika chye mayu ai, sanpoi awng mayu ai, shi hte shi gumhpraw lu mayu ai, n rai i, hkam kaja mayu ai, mahkra gaw tinang lama mi n rai lama mi myit mada tawn da ai i lam nga ai, grai tsawm mayu ai, n rai i, amyu myu nga ai lai. Rai timung, ndai lam mahkra gaw kalang ta rai nna, ruk nga na kalang ta gaw n byin wa ai. Karai Kasang a man kaw e aten ladaw nga ai, aten ladaw gu jang ngu re. Dai majaw la ra ai. Dai majaw Karai Kasang gaw hkrung ai Karai Kasang re majaw, ngai hpe shaga mi, ngai htan na de ai, nanhte n dang myit hkawn lam mahkra hpe chye na shangun ya na nga nna ga sadi pyi jaw da ai Karai Kasang gaw, hpyi yang lu na hpe anhte chye ra ai. Rai timung, jaw ai shaloi gaw, ya jang nan jaw nga na, angwi sha rai na jaw ai mung nga na, n ging dan jang n jaw mung nga na, ndai lam nga ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw sharin la ai lam gaw, Karai Kasang a man kaw Abraham gaw shaning 100 ning du hkra, Karai Kasang a ga hpe a la taw nga ai. Karai Kasang a ga gaw shi hpe shadang sha jaw na, Isak jaw na ngu nna, jaw tawn da ga sadi hpe a la nga ai. Abraham myit n htum ai sha a la chye ai hte maren, dai ni kamsham ai hpung masha anhte yawng hte mung, Karai Kasang kaw hpyi tawn da sai lama ma a lam hte seng na myit galu kaba hte chye a la ra ai. Dai sharin la lam re. Dan na Abraham hpe yu ai shaloi, Abraham gaw shi Karai Kasang hpa majaw Abraham hpe lata la ta nga shaloi, ndai kaw e mungga kaw lawm nga ai. Yehowa gaw ngai galaw ai amu Abraham hpe ngai makoi na we kun da. Karai Kasang Yehowa gara hku galaw na ngu hpe Abraham hpe makoi magap tawn da nna, ginhtim tawn da nna, n tsun ai sha nga na kun? N tsun ai sha n nga, tsun na re da. Dai majaw, Abraham hpe hpa majaw n ginhtim ai sha tsun a ta nga shaloi, Abraham gaw myit su ai wa re majaw re. Abraham gaw Karai Kasang a ga madat ai wa re majaw re. Abraham Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa re, Karai Kasang hpe kamsham ai wa re, Karai Kasang a ga madat ai wa re, shi a kun dinghku dum nta masha mahkra hpe pyi gaw, shi tsun ai hku, shi nawku ai Karai Kasang hpe kamsham na matu, shi a ga madat na matu, shi atsawm sha up hkang lu ai wa rai na re ngu hpe ngai chye majaw, Abraham hpe ngai ndai lam n ginhtim ai sha tsun da re ngu hte tsun ai. Dai majaw dai ni, Karai Kasang gaw gumlau nat hpe e n hpaw tsun dan ai. Hpa majaw, gumlau nat gaw n kaja ai bungli galaw ai jahten sharun na re majaw gaw, Karai Kasang gaw gumlau nat hpe n chye shangun ai. Dai hpe dum ra. Dai majaw Karai Kasang kaw na anhte hpe e shi sharawng awng ai lam hpe hpaw madun na matu gaw, Abraham myit su ai zawn Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai zawn rai nna, hkrit hkungga nna Karai Kasang a ga hpe madat mara ni rai ra ai. Shaloi Karai Kasang gaw byin shangun mayu hpe n ginhtim da sha, n pat tawn da sha, yawng atsawm sha tsun dan ai. Ya anhte kalang lang mu na re ai, Yesu Hkristu machyi ni hpe shamai ai, myi mu ni hpe myi shamu ai, na n na ni hpe e bai shana shangun ai, ga n chye tsun ai hpe chye tsun shangun re hpang e Yesu hpa baw tsun tsun re ai, kadai hpe hkum tsun, n nga i, shum shabrawng dan, gumlau nat na mat na hpe tsang ai re. Aten ladaw garai n gu shi yang, gumlau nat na nna, jahten sharun lam byin na hpe tsang ai majaw, Yesu Hkristu ndai hku tsun ai. Rai timung, dai gaw gumlau nat hpe n hpaw tsun ai ngu lachyum, Karai Kasang gaw, Karai Kasang a ga madat ai shi a shangun ma ni hpe hpa mung ginhtim da lam n nga, ginhtim da n gaw shi wet hte i n nga sha rai na, asan sha tsun dan ai ngu lam hpe dai ni nang kaw mu lu hku re. Dai majaw Abraham hpe e tsun dan ai gaw, Abraham nang kaw, mungga kaw bai hti yu yang grau da, kaning rai nme law, Abraham a lam Yehowa tsun da ai ga ndat hte maren shi shadik lu hkra, Abraham gaw kalang mi ma lu na re yaw ngu na tsun sai re majaw gaw, dai hpe mung shadik na hkan sa na re ngu hpe Karai Kasang chye ai da. Yehowa a lam hkan nga nna da, Yehowa a lam kaja nan hkan na ngu hpe Karai Kasang chye ya, dinghpring ai lam hte tara tengman ai lam hpe shatup lu na matu, dinghpring ai hkan na re, tara rap ra hku i, tara dingman ai hku shatup na re, ngu na, Abraham gaw shi a kashu kasha ni hte shi a dinghku na ni hpe shi hpang hkan nang nga u ga, nga mu ga nga shi hkang da na ra ai gaw ngai chye da we ai, nga ai. Dai majaw Abraham gaw shi nta masha ni hpe shi ga madat hkra shi tsun dan lu na re. Abraham a dinghku masha ni rai nga, madu jan mung Abraham a ga madat ai. Dai rai na she, Abraham hte Isak a, Abraham hte Sara a kasha ni, Isak mung madat na re, dai rai na salung sala e shangun ma ni yawng hte mung, Abraham a ga madat na re ngu ai hpe madat hkra mung shi lu woi awn na re ngu hpe Karai Kasang shi chye ai da. Dai ni ndai kaw na yu dat ai, anhte sharin la lam nga gaw, Abraham gaw shi a dinghku masha ni hpe atsawm sha lu woi awn ai hte maren, dai ni anhte dinghku kawa ni, tinang a dinghku masha ni hpe Karai Kasang pra sharawng awng ai hku Karai Kasang hpang de e du hkra woi awn sa wa lu ni tai na matu ahkyak ai, ngu na sharin la lu hku re. Rai na e, shaloi she Karai Kasang a shaman chyeju hkan nang yu wa ai. Dai ni ndai lam hpe yu ai shaloi ya ndai reference kaw e tsawmra mi ka tawn da ai, dai kaw na ya ndai lami bai yu ga. Dai kaw grau hku mu na ta nga yang, Yehowa Karai Kasang n dang di lu gaw lama mi mung n nga ai. Dai majaw shi jaw mayu wa hpe shi jaw ai. Hpa majaw ta, shi gaw sumsing lamu hte ginding aga, hkrung mahkrung, tu matu mahkra hpe shi hpan da ai. Shi hpan da ai re majaw shi nan madu ai. Ndai Shakawn Kungdawn 24 kaji 1 kaw ndai lam hku tsun nga ai. Yehowa, lamu ga hte de a yawng mayawng hpe Yehowa Madu nga ai. Shi nan hpan da majaw shi Madu, shi n lu jaw gaw hpang nga. Dai majaw anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, Abraham, Sara ni kamsham ai Karai Kasang hpe dai ni anhte kamsham taw nga ai re. Mahte daw kaba 19 kaji 26 gaw, dai amu hpe masha gaw di lu, dang di lu ai n rai, Karai Kasang mahtang gaw yawng mayawng hpe dang di lu nga ai. Ndai hku rai nna, tsun ai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw gara hku tsun a ta nga, lu su sahte ni gaw, sumsing mungdan shang na matu, gawla-u gaw, samyit na hku rai nna, lu shang ai hta pyi grau yak taw nga ai, ngu nna e tsun ai. Hpa majaw rai ta, sahte wa langai mi gaw Yesu kaw du nna, Yesu hpe sumsing mungdan du na matu ngai gara hku galaw ra na ta nga shaloi, na sutgan ni yawng hpe e, jep ai tara mahkra dai hkan u, ngu na tsun ai shaloi, hkan ngut sai nga, rai timung, hpa baw nang lu su lam mahkra hpe, dai hpe wa dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u nga shaloi gaw, n kam garan ai nga na, kalang ta shi hprawng mat wa n rai. Hprawng mat wa majaw gaw, Yesu a ga n mahtat ai re majaw gaw, i yak ai rai sumsing mungdan shang na matu, dai hpe tsun taw nga ai. Dai shaloi e, dai hku rai nga ngu na shi sape ni hpe tsun dan jang, shi sape ni gaw gara hku ta, aga, sumsing mungdan shang na matu, ndai ram nan na ayak wa i ngu, kaw mai byin na i ngu shaloi, Yesu tsun ai ga gaw ndai rai nga ai. Hpa majaw rai ta? Dai amu hpe masha gaw dang di lu ai n rai, masha gaw n dang di lu ai ta? Karai Kasang mahtang gaw yawng mayawng hpe dang di lu ai. Dai majaw Karai Kasang n dang di lu ai amu gaw lama mi mung n nga ai ngu hpe, ndai kaw e sang lang dan ai hku re. Rai nna ya, ndai Ningpawt Ninghpang daw kaba 17, 29 kaw, ya labau hku yu dat ai shaloi, Sara mi na lam hku yu yang, Sara nan a matu shadang sha shangai ya na ra ai, dai wa hpe Isak ngu shamying lu na wu ai, shi a hpang na shi a kashu kasha ni hta nye a ga shaka hpe, ga shaka hta hpe htani htana ga shaka tai nga na matu, ngai shi hte dai ga shaka tawn da we ai. Karai Kasang hte ga shaka tawn da gaw, jahkrit mi na matu sha n re. Htani htana Abraham hpe tawn sai re majaw gaw, Abraham hpe jaw ai chyeju gaw, Isak kaw du na, Isak kaw na Yaku, dai na shu mashi shu masha, prat du htum hkra, mungkan nga yawng dang hta mahkra pyi gaw, Abraham hpe na a marang e, mungkan nga yawng dang hta mahkra gumring gumrat ai shaman chyeju hkam la lu na ngu gaw, gumring gumrat ai ngu gaw, Jinghpaw ga gaw dik sai hku re, kaga hpang nga sai. Lu su ai, nga mai ai, nga mu nga mai, chyeju hte hpring tsup ai, ra rawng ai lam lama mi n nga, hkum tsup ai chyeju hpe gumring gumrat ai shaman chyeju dai re. Ndai shaman chyeju Karai Kasang jaw lu nga ai. Dai majaw Karai Kasang n dang di lu gaw hpang n nga, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, teng sha dang di ai Karai Kasang hpe anhte kamsham taw nga ai re majaw, majoi chyai lap ai, bungli nang hkan e, hpa baw, gara hku na part time i job galaw sha hte sha gaw n mai shingdaw ai. Karai Kasang gaw hkrung ai Karai Kasang, htani htana hkawhkam ni yawng a hkawhkam re majaw gaw, shi tsun ai ga galoi mung n galai shai ai, gring ai htani htana, dai zawn re Karai Kasang hpe anhte kamsham ai, shi jaw mayu chyeju gaw, nang hpe jaw sai yaw nga jang gaw, bai n dawm la sai. Ndai lam hpe e anhte chye na ra ai. Roma daw kaba 9 kaji 9 hta, aten ladaw gu jang, ga ndat hte shangai ai ma byin wa ai. Abraham hpe Karai Kasang gaw, na a nshang hkrat ma ngu tsun ai. Nshang hkrat ma ngu na, shangai wa na ngu ai gaw, Sara kaw na e kaja nan shangai wa na, nshang hkrat ma shangai wa na ngu tsun ai. Dai hpe e tsun nga re. Dai hpe e mungkan shinggyim masha ni gaw n lu la ai nga ai. Shaloi Sara gaw shi n lu la kaw lawm ai. Dai majaw Galati daw kaba 4 kaji 23 kaw e, gara hku tsun ai ta nga shaloi, shanan num a kasha gaw masha a hkum shan hte shangai wa sai da. Hagara a kasha rai nga, dai gaw hkum shan hkum sai hku shangai wa re da. Num dung num a kasha chyawm gaw, ga ndat hte maren shangai wa sai. Dai majaw, Abraham hpe Karai Kasang jaw na ngu nna, num mung num kaja i Sara hpe jaw tawn da sai rai timung, shan lahkawng hpe jaw na she ngu tawn da wa, Sara gaw, e, n mai byin sai, nau mi dinggai mat sai. Dai majaw, nye a malai e, htaw Hagara, mayam num hpe dai kaw chyawm shang na she shangai, kan shap la hku shangai ya rit, ngu na galaw ai. Dai ni na prat hta e, test tube baby ngu na grai galaw ai. Mungkan ntsa hta test tube baby ngu nna, asak galu dik gaw 14 ning sha asak hkrung ai, dai kaw na si sai, kadai n mai byin ai. Karai Kasang a yaw shatawng shada da hte n mai. Ya tinang n lu shangai na masha ni kaw kan shap nna e sa shangai shangun rai na galaw ni nga ai. Rai timung, shinggyim masha a hkyen lajang ai lam, dai gaw promise son n mai byin ai, ga sadi hku sa hku n mai byin ai. Dai majaw ga sadi hku sa gaw numdung num hku hkrak Karai Kasang ndai shaman chyeju jaw ai ngu hpe, dai ni anang kaw mu lu hku re. Rai na e, dai ni anhte ne lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi n dang di lu lama mi mung n nga re majaw gaw, shi dang di lu ai wa hpe anhte kamhpa ra ai. Kalang nang gaw, masha gaw shinggyim myit hku myit chye. Ngai pyi naw ndai hku rai nna jam jau taw nga yang, Karai Kasang gaw hpa baw di nga rai. Yaw, Karai Kasang hpe shangun sha na hku le? Shangun ma shatai na she, ngai jam jau taw nga hpe gaw, ngai hpe gaw n yu. Gade hpyi timung n jaw. Ngai ndai kyin sha taw nga le, Karai Kasang nang dang di lu re, di yu le, e, dai hku le. Karai Kasang hpe shangun ma hku rai na, shangun sha mayu gaw shinggyim myit rawng ai, rai timung, dai hku n re. Anhte shinggyim masha ni gaw hpa baw hpe chye dum a ta nga shaloi she, ndai highly technology ngu na tsun ai i, mana maka prat dep ai hpungtang hpaji hpe madang tsaw hpe she grai htang kaba. Karai Kasang hpe gaw hpa n mu lu re majaw hpa ahkyak byin nawn. Rai majaw dai hku re i, rai majaw shinggyim masha gaw yawng dang di lu na zawn shadu nna myit kau ai. Dai ni ndai ten hta mungkan kaw Karai Kasang sakse madun taw nga ai. Ndai shaning gaw anhte Japan mungdan kaw mung mungkan masha yawng hte hpe sakse madun taw nga re, ngai yu taw nga. Mungkan ntsa hta Japan gaw nampat lawan, nampat langai, nampat langai sha nga. Nihon ichiban she nga. Rai timung, ya, lai wa sai ten hta kaja de hkrai, Toyota, motoka ni, the Sony, hpa baw re company mahkra jak shapraw gaw nampat langai, Made in Japan nga n ra ai kadai n nga, kashun kashe, kaja dik ai, mying grai gumhkawng ai. Rai timung, dai ning na ten hta gaw Made in Japan ngu nna e shapraw dat jang, Miwa ni mung n la sai, Ashe Tawng Asha mungdan mung n la sai, hpa majaw, n ra mat wa ai. N-gu mung n ra, Japan kaw na n-gu mu dik hkyum rai, rai timung, dai ning n-gu mung kadai n la sha sai. Hpa majaw, Japan shan Wagyu htoi sung number one n sha sai. Hpa majaw, number one gaw htaw kaji dik htum de byin mat wa, nem dik htum de byin wa, ndai gaw nnang nawn kaba byin mat wa ai. Nnang nawn byin ai hte tsunami ngu na i yawng, dai hte e, Japan technology ngu highly mana maka, higher technology hte gaw gap tawn da ai, kadai n lu jahten ai. Karai Kasang galaw dat ai gaw nang manit bai, nayi bai hte sha kalang ta hpu nga hte, ashe hpe kanyudan dachau nyup dai hku byin mat wa. Karai Kasang n lu galaw hpa n nga ngu hpe ndai hpe mu lu nga ai. Dai kaw na ya, kalang, Karai Kasang gaw kalang sha hpyi nga nayi bai, minit bai hte sha galaw dat ai hpe pyi, nuclear dat pawng hpu mungkan ntsa hta e the most safety nuclear power plant nga re. Rai timung, ya dai baw mat ai. Masha galaw tawn da gaw, lu galaw atsam nga taw nga timung, aten ladaw langai mi du ai shaloi, Karai Kasang hpe malap mali rai jang, kalang Karai Kasang kawut dat ai shaloi, mahtai bai n lu galaw sai, lawan n lu byeng ai. Ya ndai nuclear dat pawng hpu baw mat ai gaw, shata manga rai masai. Anhte gaw yawng safety byin sai ngu na shadu taw nga ai. Ya shiga madat taw nga ai shaloi, anhte yawng hte n dang sadi mat ai majaw she rai masai. Kaja nga yang gaw, Htura kaw na lui nga dingsa rai nga ai. Nuclear radiation lui taw nga ai. Kata kaw sa wa ai shaloi, millisiev gade re ta nga ai shaloi, mun jan hku rai na lui taw nga ai da. Dai majaw kata de kadai n lu shang ai. Ya du hkra dai hpe e n lu shazim kau ai. Mungkan shinggyim masha ni a tsaw dik ai bawnu hku galaw ai gaw, mahtai n lu shaw ai. Tinang galaw ai gaw, chye galaw shapraw tawn da timung, dai hpe e lu pat kau na matu pyi, yak la nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi galaw ai hpe shi lu galaw kau ai. Masha gaw n dum hpyi mi bawnu grai chye dum jang she, Karai Kasang hte shingjawng mayu wa ai. Ya nkau mi tsun ai le, Chyum laika gaw grau tsun ai tang, Karai Kasang gaw masha hkum sat n ngut tsun ai. Rai timung, shi nan gaw kalang ta minit bai, second bai hta e masha mun mun sen sen hpe sat sharu kau ai rai nga ai le, gara hku ngu na rai? Karai Kasang hte shum shingjawng. Karai Kasang gaw shi hpan tawn da ai asak shi jaw da ai re majaw gaw, shi sat kau mayu yang, shi lu sat kau ai. Shi sat kau ai masha hpe shi asak bai lu jahkrung ai Karai Kasang re. Masha gaw sat gaw lu sat ai. Rai timung, shi sat ngut ai masha hpe shi asak bai n lu jaw sai. Dai majaw Karai Kasang gaw masha hpe masha hkum sat ngu tsun ai. Dai majaw Karai Kasang gaw n jaw ai ga galoi n tsun ai. Shi n dang di lu ai mung shi galoi n tsun ai. Dai majaw shi n dang di lu gaw lama mi mung n nga ngu hpe anhte chye na la ra ai. Dai majaw anhte Karai Kasang hpe kamsham ai gaw n shut ai, tengman ai Karai Kasang hpe ngai kam taw nga ai. Shi nan mahtai yawng mayawng a manghkang mahkra mahtai shi jaw ai Karai Kasang hpe ngai kam ai re. Jahtum htani htana sumsing mungdan hta e ning ngai nga lu na ahkaw ahkang hpyi jaw ai Karai Kasang hpe ngai kamsham taw nga ai re ngu na, kamsham ai makam masham kri dung ai myit masin bang tawn da na, anhte a asak hkrung lam kaw e jawm shakut sa wa ga. Dai majaw, dai ni anhte nang kaw e jahtum hku rai na n-gun jaw mayu gaw, hpa baw mu lu ta nga, galu galang gaw ka da rai chyung, kai galu mat sa nau n tsun mat sa na re. Ndai Yoba laika daw ba 42 kaji 2 hte 6 kaw hti yu shaloi, ndai lam hpe mu lu ai. Yoba mung makam masham grai chye lu. Chyum laika kaw e nang Yoba laika hpe hti dat ai shaloi, nampat langai, lahkawng dai hku na hti dat yang, Yoba ram mungkan ntsa hta makam masham nga kadai n nga sai. Grai kamsham ai wa re. Maru ga hku tsun yang gaw, dingmai hap nga tsun ai re. Gara hku da aw, dingmai hap. Mana maka dingman dik htum ai ngu wa rai nga. Rai timung, shi nau wa grai dingman ai nga, shi n ding ai man ai wa hpang galaw, mahkra galaw, rai timung, grau dingman magang grau e yu, shi jam jau hkrum nna, shi a kashu sutgan sali wunli mahkra mung yawng nyawp rap, mahkra nyawp rap rai na i, rai mat wa. Grau kam jang grau yawm mat, grau kam jang grau yawm mat, jahtum ai gaw shi pyi madu jan nta masha yawng kasha ni yawng si htum mat rai na e, shi pyi gaw nni nkri hkrum ai kaw wa du taw nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw jahtum gaw, ndai Yoba hpe bai sharawt la lam mu ai. Yoba hpe sharawt la na matu Karai Kasang gara hku galaw rai? Karai Kasang gaw shi nan kalang ta rai na e, Yoba grai jam jau sai. Kai he, dai hku rai na n sa galaw ai. Yoba malala hpyau sai ndai nau wa jam jau nu ai. Kai, gumlau na nang hprawng mat aw, nang de nga na kalang ta shi n di la ai. Kadai ahkang jaw ra ta, Yoba shi ahkang jaw ra. Yoba shi nan ahkang jaw na matu gaw shi myit malai lu ra ai. Gara hku rai sa ta nga shaloi, daw kaba 42 kaji 2 hte 6 kaw hti yang, nang gaw yawng mayawng hpe galaw lu nna, nang maw ai lam hkum da shara n nga ai hpe ngai chye nngai. Ngai n dang chye ai mauhpa amu lam ngai tsun hkrup se ai da, yu. Kadai tsun hkrup ai rai? Yoba tsun hkrup ai. Yoba gaw pyi n chye na ai lam hpe, ngai grai chye, ngai grai chye dang di lu, ngai lu galaw ai. Karai Kasang hpe nang dai hpa majaw n galaw ta, dai hpa majaw n galaw ta, nang dai gaw dai rai nga le nga, mi gun htawng pawng မြောက်မြားစွာ hte rai na, Karai Kasang hpe i, dai hku rai na, complain galaw ai asak hkrung lam. Daw kaba 1, 2, 3 kaw na gade ta, 41 du hkra, dai lam myit malai n lu ai. Jahtum shi myit malai lu na, ngai pyi n chye kaw wa she ngai rai tum taw hka, Karai Kasang e, ngai shut sai law ngu na, tawngban ai shani kaw na she Yoba gaw chyeju lu mat wa ai. Dai ni anhte nawku hpung hkan e, buga hpung shara shagu kaw prat tup anhte Karai Kasang hpe kamsham wa ai ni re. Ngai grai lu kamsham sai, ngai kaw makam masham grai nga ai, ngai grai dang di lu ai, ngu nna sha a myit taw nga dingsa, Yoba hte bung na re. Dai hku n re sha rai na, anhte gaw, Karai Kasang e, ngai pyi n dang myit hkawn ai lam hpe ngai grai chye zawn galaw kau sai, shut sai law, ngu na Karai Kasang kaw tawngban ai shani she, Yoba gaw shaman chyeju jaw ai. Karai Kasang gaw dai shaloi shi magam bungli galaw na, double portion ngu ai, matut na ndai daw kaba 42 tau shau hti wa shaloi, htam lahkawng, htam lahkawng, htam lahkawng shaman chyeju, dumsu, lawze, gawla u i, mahkra mung, htam lahkawng, htam lahkawng rai na shaman chyeju bai lu mat ai hpe, dai ni nang kaw mu lu ai. Dai ni anhte Wunpawng sha ni kaw e, riyak tsinyam byin taw nga ai. Buga de e gasat gala lam law law byin taw nga ai. Bum nga masha ni hte e mung up du ni gasat gala hkat taw nga ai. Sanat laknak lang rai na du daw sai hkaw taw nga ai. Du daw sai hkaw hte rai na mahtai shaw la na hku rai na anhte myit dai hku re. Rai timung, pawt sindawng nna e, anhte dai hku rai na matai dawp hkat ai magam bungli rai na, dai hku rai nga. Rai timung, dai kaw e mahtai rawng a i ngu shaloi gaw, dai n galaw ra mung gaw n rai na, rai timung, dai galaw ai hte sha dang ai gaw, n-gun ja ai ni gaw, n ja ai ni hpe kamyet nna jahkring gaw dang mat na, rai timung, dai wa gaw, dai manghkang si mat ai n re. Dai majaw, manghkang gaw n si ai sha naw hkrung taw nga re majaw gaw, ya kamyet ai bai hkring mat sai nga jang, galang ta galang bai rawt wa na, bai shagrip na ra ai. Dai majaw, manghkang hpe hparan ai lam gaw, manghkang hpe e lup makoi kau ra ai. Manghkang lup makoi ai shara gaw tengman ai kaw re. Tengman ai gaw Yesu Hkristu re. Ngai gaw tengman ai re, ngai gaw asak re, ngai gaw lam re, ngai kaw na n rai kadai nye Wa kaw n du lu nga, mungga wa hte maren anhte ya byin taw nga ai, dinghku shata kaw e manghkang nga na, nawku hpung kata kaw mung manghkang nga na, madu jan madu wa lapran kaw mung manghkang nga na, manaw manang lapran kaw mung manghkang nga na, mungdan kata kaw mung manghkang nga na, mungkan ting kaw manghkang law law nga, ndai manghkang mahkra hpe mai lup makoi kau ai shara gaw, tengman ai kaw re, dai tengman ai gaw Yesu Hkristu re. Dai majaw, Yesu Hkristu a tengman ai chyeju hkam la ngut nna, Yesu Hkristu sharawng awng ai lam hta hkawm sa ai shaloi, ndai hkrum jahta ai hte i mahtai kaja shaw ai shaloi gaw, mahtai kaja gaw dai tengman ai kaw na lu la na. Dai majaw, yawng hte gaw gasat gala mayu na galaw n re da, yawng na taw nga shiga gaw. Rai timung, n tengman taw majaw gaw, anhte gaw gasat ai re. Dai majaw, woi jahta mi nga nga, dai majaw, woi jahta gaw tengman ai kaw du jang, kadai mung n kam gasat na, kadai mung n kam si na, dai majaw, tengman ai gaw Madu Yesu Hkristu a mungga kaw re. Dai majaw, dai Madu Yesu Hkristu a mungga hpe anhte tek jum tawn da nna, tengman ai chyeju lam kaw, sumsing mungdan hkrun lam kaw anhte hkawm sa jang, awng padang lam lu la na re. Esaia laika daw ba 40 kaw e, kaji 26 kaw na 31 kaw yu yang, Karai Kasang gaw n-gun yawm ai n rai da, hki ba ai mung hkrum ai n rai, shi myit mang ai lam kadai sawk yu lu ai n rai, shi gaw n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja nna, atsam n rawng ai ni hpe atsam shalaw wu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw wan leng n jawn ra ai. Karai Kasang gaw shinggan sen mung n jawn ra, nbungli mung n jawn ra, ya du nga du sha re. Shi gaw hpa mung limit n nga ai. Mungkan shinggyim masha ni a asak hkrung lam gaw gade ram ai nga timung, limited company ni re, limited nga gaw, atai ata langai du hkra sha re. Karai Kasang gaw unlimited re. Dai majaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu ai Karai Kasang re hpe n-gun jawm la ga. Hpaji gade chye ai, chye chyang ai myit gade, hpaji daw ai lam gade rawng timung, Yehowa hpe dang lu na lam n nga ai. Padang lam gaw Yehowa kaw na re. N dang Yehowa Karai Kasang n dang di lu gaw, lama mi mung n nga ai. Abraham hte Sara pyi hkraw mat sai hpe pyi gaw, bai katsing shangun ai asak bai jaw ya ai Karai Kasang re, ma bai lu shangun ai Karai Kasang gaw, si mat sai hpe asak bai jaw ai Karai Kasang re hpe, anhte dum chye nna, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, anhte ra ai hku mahtang Karai Kasang hpe hkawm shangun ai hku n rai sha, Karai Kasang ra sharawng awng ai kaw mahtang, anhte shang lawm nna, hkawm sa shaloi awng padang lam dai kaw rai na re. Yehowa n di lu ai amu lama mi nga a ni, ngu ai mungga hpe anhte jawm hkam la nna, anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang a shaman chyeju hkam la lu na matu, hkan nang shadi shatup sa wa ga law. Mungga madat ni yawng ntsa hta Karai Kasang chyeju hpring tsup mu ga. Anhte akyu hpyi ga. Madu e, na chyeju hpe shakawn ai, na la mungga majaw chyeju dum ai. Asak hkrung ai mungga hte maren tup hkrak hkan sa shadi shatup lu ai ni rai lu ga. Abraham hte Sara hpe shaman chyeju jaw ai, ga sadi dung ai Karai Kasang, dai ni anhte hpe mung ga sadi jaw na re. Anhte myu sha ni hpe mung, Karai Kasang matsan dum la na hpe chyeju dum ai. Dai tengman ai kaw tsap lu nna, dai tengman ai Yehowa Karai Kasang gun ai majan awng dang lu na matu ma shaman ya mi. Yehowa Karai Kasang gun ai asak hkrung lam hte anhte rai lu ga, anhte hpe jai lang ya mi. Nang wa ra hku anhte hpe Chyoi Pra Wenyi hte woi awn mi. Madu Yesu masang hta chyeju shakawn kyu hpyi ap nawng ai law. Amen. Anhte hpe sak hkrung ai mungga htawn shalai ya ai, Hpung Sara Rev. Dr. Lasuk Daw Hkawng hpe grai chyeju dum sai hku re ai. Mungga htawn ya sara ntsa mung na la ni yawng tsawm Karai Kasang shaman ya u ga.